Куыд бӕрӕг у, афтӕмӕй Гуырдзыстоны историйӕ стыр бынат ахсы Вахтанг Горгасал. Уӕды рӕстӕджы Скӕсӕн Гуырдзыстон ӕмӕ Ныгуылӕн Гуырдзыстон дӕр хицӕнтӕ уыдысты. Ныгуылӕн Гуырдзыстон хицӕн уыди, Скӕсӕн Гуырдзыстон хицӕн уыди, ӕмӕ Скӕсӕн Гуырдзыстоны Бенджамин хосӕвзонг паддзах куы лӕууыди, уӕд паддзахад мӕ территори уыди фылдӕр ирайнӕгты персты къахы бын. Мӕ хосы паддзах сара лӕппу уыди сагӕй дӕр Тбилис дӕр уый сарӕзта горӕт, уый основатель город Тбилиси считается. Ӕмӕ ӕрсфӕнд кодта йӕ бӕстӕйы ссӕрибар кӕны персӕй. Хотя хӕстӕгдзинад сын ын уыди, фӕлӕ ӕмӕ уый тыххӕй тыхтӕ дӕр сарӕзта, Цӕгат Кавказы адӕмты дӕр ӕрхуыдта, фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, аланты. Ӕмӕ уыдон фӕрсин бантысти сагӕй дӕр йӕ ном историйы цӕмӕй афтӕ ирдӕй баззадаид. Уымӕ йӕ бӕстӕйы ссӕрибар кодта персӕй састдӕр рӕстӕгмӕ. Фӕлӕ фӕстӕдӕр гуырдзиаг историографи афтӕ бакодтой, ӕмӕ ма фӕнды дӕ, нӕ дӕ фӕнды, уӕддӕр афтӕ сарӕзтой, ома Вахтанг Гургасал канд персты ныхмӕ нӕ тох кодта, фӕлӕ ма, дам, Цӕгат Кавказмӕ дӕр-иу ахӕццӕ йӕ тых, йӕ хъомыс. Ӕмӕ, дам, взонг лӕппу куы уыди, афтӕ фыссы йӕ историограф Джон Шер, ӕндӕсӕм ӕнусы сӕрдуимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндзӕм ӕнусӕй ӕндӕсӕм ӕнусмӕ хъуысы хъуыддӕгтӕ уже адӕмы хъуыды, адӕмы фольклоры ӕндӕргъуызӕттӕ сыдысты. Чи зоны, сӕ Джон Шер йӕхӕдӕг дӕр бондаргъуызон кодта. Мӕ уый журы Вахтанг Гургасалдом ӕхсӕрдӕс азы куы сӕххӕст и, уӕд дам стыр тыхтимӕ ныппырста Цӕгат Кавказмӕ, номхыгъдӕй та алантӕм, ома урстӕм. Уый тыххӕй, дам, мӕ дам, ӕртазджыд куы уыди, уӕд дам ын ӕвзонг лӕппу ма куы уыди, уӕд дам ын йӕ ӕртазджыд хойы алантӕ акодтой уацары мӕ уӕд мӕ уыди том уым. Ӕмӕ, дам, куы ныппырста сытыхтимӕ, уӕд алантӕ дӕр йӕ ныхмӕ рацыдысты. Мӕ, дам, доны дыууӕ фарсы лӕууыдысты. Вот Сомихы историйы дӕр уыцы доны кой ис. Мӕ ам дӕр та доны дыууӕ фарсмӕ лӕууыдысты. Ӕмӕ дыууӕ ӕфсады. Мӕ сӕмӕй дыууӕ ӕфсадӕй бирӕ адӕм ма фӕсагъды, дам, уыдӕтты тыххӕй базыдтой, паддзӕхтӕ сӕмӕй схӕссой, мӕ чи фӕуӕлахиз уыдзӕн. Мӕ, дам, ардыгӕй рацыди взонг Вахтанг Гургасал. Мӕ овстӕ та, алантӕ та рарвыстой ну, хӕстон лӕгы ӕфсӕддон фӕлӕ паддзахынӕй Богъатары. Мӕ дам, Вахтанг Гургасал амардта, ӕмӕ овстӕ састы бынаты ӕвӕрд ӕрцыдысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы сюжеты гуырдзиаг историк Джон Шер спайда кодта библион сюжетӕй Давид ӕмӕ Голиафӕй. Михай афтӕ ракодта, ома сӕвджын гуырдзиаг ӕвзонг паддзах Давид дӕр хӕрзӕвзонг лӕппу уыди Библимӕ гӕсгӕ, мӕ ӕвзонг паддзах ӕхсӕрдӕсаздзыд Вахтанг мӕ ныхмӕ Голиафы бӕсты та ирон хӕстон бӕгъатыр. Мӕн фӕтыхимӕ, дам, иӕттӕ цасты бынаты баззадысты. Мӕ ссӕрибар кодта канд йӕ хойы нӕ, фӕлӕ ма ирӕттӕ уацайрӕгтӕ кодтой Гуырдзыстоны, уыдон дӕр куыд. Гъе мӕнмӕ гӕсгӕ, ам аргъауы хуызы, куы зӕгъын, Джон Шерӕй ныффыста иуӕндӕсӕм ӕнусы, ӕмӕ ӕууӕнк дӕр нӕй гӕнӕн. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг хатт хӕссы разырды Джон Шерӕй зырд цӕуы ирон хъӕбатыр бӕгъатырыл. Мӕнӕ ус бӕгъатыр кӕй баззад ирон фольклоры, хӕуыс нӕмттӕ уже фыццаг хаттын бӕлӕхам. Хотя мӕнмӕ гӕсгӕ бынтон фыццаг хатт нӕу мӕнмӕ ӕндӕр гуырдзиаг историон сырддзӕвӕн ис, Матиани Картлиса хуыйны, Видарианты ӕнусы фыст ссыди, фӕлӕ мӕ уым зырд цӕуы дӕсӕм ӕнусы ирон ӕлдар, ирон ӕмтавӕр гуырдзиӕгты терминмӕ гӕсгӕ, кӕй ӕххуыс кодта абхазаг кънйаз, кънйазӕн цӕмӕй Гуырдзыстоны иу хай ӕрбаиу кодтаид, уый. Хъуыддаги мидӕг уыди мӕ арабтӕ куы ӕрбабырстой, ӕвдӕм ӕнусы фӕуды Гуырдзыстонмӕ, уӕд Гуырдзыстоны дӕр, Сомихыстоны дӕр иунӕг паддзахад дӕр дзы нал уыди. Ныппырх сӕ кодтой арабтӕ ӕмӕ ӕртӕ ӕнусы бӕрц арабты къӕхты бын уыдис Гуырдзыстон. Мӕ цӕстытыл райдыдтой арабтӕ куыд лӕмӕгъдӕр и сӕ паддзахад, афтӕ тыхджын кӕнынмӕ рывнӕлдтой ӕмӕ хосы. Гуырдзыстоны иу кӕныны идея рацыди Абхазӕй. Мӕ ахӕм зӕрдсӕры абхазаг паддзахӕн кӕй ӕххуыс кодта ирон, ну, князӕй схонӕм, ирон ӕлдар, рӕстӕгӕй ирон терминмӕ гӕсгӕ та бӕгъатыр. Уымӕ мӕн уый зӕгъын фӕнды, мӕ хӕссы термин бӕгъатыр нӕ фыдӕлтӕм, алантӕм уже рагӕй уыди. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй термин «бӕгъатыр» нӕ фыдӕлтӕм рагӕй уыд. Уый у туркаг дзырд ӕмӕ нысан кӕны хъӕбатыр, раздзог. Ӕмӕ ма уыди ахӕм арабаг фыссӕг Ибн Русти дӕсӕм ӕнусы, мӕ уый афтӕ фыссы, что аланты паддзӕхтӕ, дам, чидӕриддӕр ма уа, ис сын титул Бегаир. Ну, Бегаир историкты хъуыдымӕ гӕсгӕ у бӕгъатыр, то есть арабаг графикӕ гласный звуктӕ нӕ вӕййы. Уымӕ уже дӕсӕм ӕнусы хӕсы титул уыди бӕгъатыр. Мӕсти фӕстӕдӕр Тосси ном дӕр мӕнӕ ӕртындӕсӕм ӕнусы бӕгъатырыл ӕмбӕла. Уымӕн уыди йӕхи ном уыди. Фӕлӕ дӕсӕм ӕнусы та ма уымӕй размӕ дӕр та уыди хӕстон раззогтӕн сӕ титул, сӕ иумиаг ном уыди. Ноджы ма Ибн Рустемӕ раздӕхтӕн, уый афтӕ зӕгъы, что алантӕ дам сты тынг тыхджын адӕм, хӕстхъомыс адӕм, Ӕмӕ, дам, сӕ паддзахӕн вӕййын байдайы титул бӕгъатыр, мӕ ди алантӕ дих кӕнынц цыппар хайыл, четыре племени ирон цыппар хайыл, мӕ, дам, Джетех ӕмӕ власть йӕ къухы уыцы хайӕн кӕсы хуыйны, уым фыст у дыхс ас, ома рухс ас. Мӕ хой дӕр тынг тынг зӕрдӕмӕхъаргӕ ныхас у рухс ас. То есть алантӕй сӕ паддзӕхтӕ кӕсы, хайӕуыдысты сӕхи хуыдтой рухс астӕ. Рухс кӕсӕсӕвы хуыссауӕй, хурӕй. Мӕ уыд алантӕ сӕ иу сты дӕ паддзах, то есть хуыссау уыди бог, солнце хуыссау ӕмӕ арвы ари. Ари у хуыссау ӕмӕ арвы бардуаг. Мӕ рухсдзинад дӕр уымӕй ссӕуы. Мӕ сӕхи хуыдтой Хуыцауӕй, значит, арийы фӕдонтӕ, ома рухс алантӕстӕм, рухс астӕстӕм. Ома мӕ раз уыдон рухс сты, то есть Хуыцауӕй байзадтам, мах стӕм, значит, иннӕтыл хъуамӕ, иннӕтӕ хъуамӕ уой нӕ дӕлбар. Тынг идеологийы гӕсгӕ, мӕ идеологийыл куы дзурӕм, уӕд та ноджы ирддӕрӕй разынджын ис как раз. Мӕ даже дӕсӕм ӕнусы Уыди ахӕм арабаг ахуыргонд энциклопеди Алмасуди, мӕ уый та афтӕ фыссы. Аланты паддзах, дам, у хъӕбатыр, хъомысджын, сыхӕгты хсӕн уазы фидар политикӕ ӕмӕ, дам, стӕрты цӕуы 120 000 ӕфсӕддонимӕ. Ну, высокого израильтян. Царь Алан мужественен, могущественен, ведет твердую политику среди соседей и в походе выступает с 30 тысячами всадников. Мӕ та дӕр куы хъуыды кӕнӕм, паддзах хъӕбатыр уа, уый алы лӕгӕн дӕр уа, йӕ бон уымӕ хъӕбатыр уа. Фӕлӕ хъомысджын, фӕдзурын байдайынц, тых хъомыс кӕмӕй, йӕ хъомыс иннӕтыл кӕм чи пырх кӕны, мӕ чи йӕ бон кӕмӕн у, йӕ хъомыс уыди ахӕм адӕмӕй. Ома дӕсӕм ӕнусы астӕу алмас уыди куы ссардтой, уӕд аланты паддзах уыди афтӕ хъомысджын, мӕ сыхаг паддзахадтыл йӕ тых йӕ ныхас ссыди. Мӕ дарддӕр дӕр Масуди Журе аланӕн сӕ алантӕ сӕ ныгуылӕн сыхӕгтӕ уыдысты кӕсӕг. Махабон кӕсӕг, уый сӕ хуын народ кешак. Кӕсӕг, кешак, касог уырыссаг летописты. Мӕ афтӕ журы, кӕсӕг, дам, алантӕм гӕсгӕ уымӕй ӕдыхдӕр сты, мӕ кӕсӕг кӕй не сты иу паддзахы дӕлбар. Ома иумӕ пырх сты, хицӕнтӕ сты, мӕ алантӕ та сты иумӕ иу паддзах дӕлбар, иу паддзахы къухы бын. Стыр ӕфсад ӕрвитын йӕ бон у, мӕ иу кӕсагмӕ куы бабырстой, уыдон бамбӕхстысты кӕмдӕр хъӕдты, цӕугӕдоны былты мӕ даже Сау денджызы кӕмдӕр сакъадахтыл. Ома дӕсӕм ӕнусы, иуӕндӕсӕм ӕнусы аланты паддзах уыдис Кавказы иуыл хъомысджындӕр паддзахад. Дӕсӕм ӕнусы ма ӕрхӕццӕ ахӕм ныхӕстӕ дӕр хазайраг паддзах испайнаг журтӕм писмо арвыста, фыстӕг арвыста, фыссыджы йӕ паддзахады тыххӕй ӕмӕ ахӕм ныхӕстӕй нӕ паддзах Арундам сарӕзта базырд сыхаг аланты паддзахимӕ, уый тыххӕй ӕмӕ алантӕ кӕй сты тыхджындӕр ӕмӕ хъомысджындӕр налвасадӕнтӕ се ппӕтӕй дӕр. Сильнее и могущественнее всех окружающих нас. Мӕ усы тыхджын паддзахад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ӕххуыс кодта, йе мдин чи уыди, ӕмӕ йын ӕфсымӕр уыдоны хӕстӕтӕ кӕимӕ уыди, ӕцӕгтӕ уыдонимӕ. Мӕ тагъд фыццаджыдӕр куыд нӕ хъуамӕ хъуыды кӕнӕм Гуырдзыстоны. Ноджыдӕр ма зӕгъын, дӕсӕм ӕнусы Аланты къняз, Аланты ӕлдар Бӕгъатыр ӕххуыс кодта абхазаг паддзахӕн, цӕмӕй сараза баиу кӕна Гуырдзыстоны. Ӕмӕ иуӕндӕсӕм ӕнусы цы гуырдзиаг паддзахад фӕзынди, уымӕн йӕ сагӕй дӕр йӕ ратӕзӕнтӕ сӕвынч Абхазӕй. Абхазы паддзахад уыди Гуырдзыстоны алыварс чи ӕрбаиу кодта, хӕус паддзахад. Мӕсты Гуырдзыстон уже сӕхи Гуырдзыстоны паддзӕхтӕ куы скодтой, сӕ паддзахады сӕйраг горӕт Абхазӕй рахастой Кутаисмӕ, ӕмӕ абхазаг паддзах Георгий йӕхи схуыдта гуырдзыйы паддзах Георгий Фыццаг. То есть вот нагӕй Гуырдзыстоны паддзах сырӕзтимӕ, нагӕй династия райдыдта, Багратидты династия Гуырдзыстоны йӕс, ӕмӕ йӕхи Георгий Фыццаг. Ӕмӕ цӕмӕй фидар, йӕ паддзахад фӕфидардӕр уыдаид, мӕн алантимӕ уыдаид хуыздӕр ахастытӕ, уый тыххӕй хатыр бакӕн, фӕлӕ йӕ фыццаг ус сомихаг Мариайы ахицӕн ис. Ахицӕн ӕй кодта, мӕхицӕн дыккаг усӕн ӕркодта Аланты паддзахы чызгы Алдайы. Вот Алдану махмӕ херин дӕр арӕх у. Мӕ хӕвиссӕве фыццаг хатт ӕмбӕлы иуӕндӕсӕм ӕнусы Гуырдзыстоны паддзахы ус Аланты паддзахы чызгы. Мӕ цалынмӕ Георгий фыццагӕм уыди Гуырдзыстоны амарди 1027 азы, уӕдмӕ ӕххуыс кодтой Алантӕн. Ӕстӕй йӕ фырт паддзах сси йӕ фырт Баграт, йӕ фыццаг ус сомихаг усӕвдисӕг, ӕмӕ та Баграт дӕр цӕмӕй Алантимӕ ӕввахсдӕр хӕстытӕ уыдаид, мӕ Алантӕ ххуыс кодтаиккой, уый тыххӕй йӕхицӕн бинойнаг ӕркодта Аланты паддзахы чызг Боренӕйы. Йын йӕ фыд куыд хуынди, уый нӕ зонӕм, фӕлӕ йе фсымӕр Аланты паддзах сси Дургулел баззади йӕ ном гуырдзиаг сыстдзӕвӕнтӕ. Важа гуырдзиаг сыстдзӕвӕнтӕ хуынд Дургулел Великий, ома хъомысджын паддзах. Ӕмӕ Хӕусыматӕни кортиса куыд зырдӕу, афтӕмӕй Гуырдзыйы паддзах скӕсӕйнаг сыхаг Ганджайы мирмӕ куы тох кодта, уӕд ӕм Аланты паддзах Дургулел есе ӕхсӕн ӕрсыди хосмӕ 22 000 хӕстонимӕ. Én чи зон 22 000 нал чи зон къаддӕр уыдысты, чи сӕ бамбӕлдта иугай, фӕлӕ иу журӕг у мӕ Гуырдзыстоны адӕмы сӕ састӕй кӕй баззад, уый бӕрц стыр ӕфсадимӕ ныххуысмӕ ссыди. Мӕ ныппырх кодтой падлоны, падлохы гигантшайы Мирхави. Мӕстыйы фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, Баграт цӕмӕй йӕ каисты раз йӕхи дзӕбӕх равдыста, уый тыххӕй фӕхуыдта Аланты паддзахы. Ӕмӕ Аланты паддзах та ӕрцыди Абхазӕй Гуырдзыстонмӕ, йемӕ уыдысты бирӕ Аланты ӕлдӕрттӕ. Мӕ дыууӕ къуыри Гуры рӕсугъд кӕмдӕр сӕ рӕстӕг арвыстой куывдты, фынгты, ӕмӕ дам ӕсты фӕстӕмӕ уже фӕззӕг ӕвӕццӕгӕн уыди, мӕ дам миты рорнӕй тарстысты, ӕмӕ сын паддзах Баграт ӕмӕ йӕ сӕрдӕмбал Борен стыр лӕвӕрттӕ ракодтой, ӕмӕ фӕстӕмӕ исе аздӕхтысты Абхазӕн. Уый дӕр хӕуыл дзурӕг у, мӕ Аланты паддзахӕн йӕ хъомысад уӕд Цӕгат Кавказы дӕр стыр кӕй уыди, йӕ бон уыди ӕмӕ Абхазы фӕндагыл дӕр ссыдаид, ӕмӕ ӕххуысмӕ куы ссыди, это Гуырдзыйы паддзахӕн уӕддӕр ссыди мӕнӕ Айнӕ Ирыстоны территорийыл, ома Дайраны комы рахызти, мӕ ууылты ссыди вахсдарӕн. Фӕлӕ фӕстагмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый та уыди, уыди уазӕгуаты ссыдысты мӕ равзӕрстой ӕндӕр фӕндаг. Ома Гуырдзыстонмӕ бон де ссыдаид куыд Кавказы астӕусы рахизӕнтӕй фӕндӕгтӕй Дайраны коммӕ, Мамысоны комыл хафтӕ дӕр ӕмӕ Абхазыл дӕр ӕрцыдаид.